Insidente ne'e akontese iha kinta kalan, mais ou menus tuku 7 kalan oras Timor-Leste. Tuir informasaun husi polísia, insidente ne'e akontese tanba sirkuitu husi bateria ba gazolina, hodi rezulta ahi han ró Timor Agung ne'e. Iha insidente ne'e PNTL identifika ema na'in rua mak iha ró laran, maibé ida konsege haksoit sai husi ró laran no ida seluk labele salva no ahi han mutuk. Wainhira akontese inséndiu ne'e, ekipa bombeirus to'o kedas iha fatin akontesimentu hodi hamate ahi ne'ebé han ró no hamutuk ho membru Unidade Polísia Marítima dada sai ró ne'e husi tasi laran mai ninin, hodi hasai mate-isin ida iha ró laran no transporta kedas ba mortuáriu Hospital Nasionál Guido Valadares. Ami simu informasaun iha 8 horas. Quer dizer que depois de simu informasaun, ho minutu 2 ami sai kedas iha ne'ebá. Quer dizer que ami ekipamentu sira standby. Entaun ami sai diretamente, ami simu informasaun ne'e, ahi han ró. Entaun to'o mai, quer dizer que ami hateke, ahi han iha tasi laran, ró ne'e ahi han hela tasi laran. Entaun situasaun oinsá mak ami bele kombate, halo mate ahi ne'e. Entaun nia situasaun mak ne'e. Ami susar uitoan tanba ita-boot sira hatene tanba ami ba, bero ida ba ami laiha. Ró ida ba ami para atu halo atuasaun sira ne'e laiha. Quer dizer que bomba ne'ebé mak ami uza halo mate, quer dizer, ami tenke husu tulun husi kolega Marítima sira, entaun sira apoiu sira-nia Johnson, ami tama ho mangeira, entaun tenke tutan mangeira tama ba laran. Quer dizer que mangeira ne'e tama ba laran, ohin ami tutan ne'e quer dizer 12. Ne'e mak ami tutan husi rai ninin, tama to'o iha tasi laran hodi halo kombate inséndiu ne'e.